warahmatullahi wabarakatuh. Salimpauang jo Tanjuang Alam, tampak nan dari Simpang Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Nan tak manjawab masuak sarugo nyo. Itulah indahnya salam dalam Islam. Sekali menyebut, kita dapat tiga doa yang sangat berbobot. Pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Apakah bukan ini yang kita cari dalam hidup yang pendek ini? Selamat diri, selamat rumah tangga, lah selamat menunaikan ibadah haji, selamat Kabupaten Tanah Datar, dan semuanya yang kita cari itu selamat. Dan itulah doa dalam Islam, "Assalamualaikum." Sudah itu, "Warahmatullah." Apa itu rahmat? Kalau di dunia ini kita dapat rahmat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, hati kita tenteram, dado awak lapang, kapalo dingin. Tapi kalau rahmat lah dicabuik, samo jo ayam batalua dalam padi mati kalaparan, itiak baranang dalam aia mati kahausan. Ah, itu rahmat di dunia. Rahmat di akhirat nanti masuk surga. Ada ayat yang Bapak Ibu hafal, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Dikelompokkan orang takwa itu nanti bersama-sama berbondong-bondong untuk memasuki surga. Jamaah haji ini orang takwa ndak? Orang takwa, karena hajinya haji mabrur. Apa tandanya? Yang pertama, haji mabrur itu tandanya, ya kan? Bagaimana rajinnya dia beribadah di Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi, lah pulang cuitu jo nyo di musajiknyo. Itu tandonyo mabrur. Ado lo jamaah haji ko tibo di negaranyo ndak ka musajik lai. Kami lah pueh dapek pahalo sinan. Sakali salat di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali salat di musajik kami. Hanyo ndak datang-datang lai. Ini bisa habis kemabrurannyo. Sebab doa Pak Eka tadi, doa Pak Bupati, haji ini harus menjadi panutan bagi masyarakat. Ya kan? Ah, jadi tetaplah ramaikan masjid dan musala di sekitar kita tinggal. Jadi haji mabrur ndak ado balasannyo. Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji yang mabrur tu ndak ado ka pambaleh dek Allah kecuali sarugo. Akanlah tibo di pintu sarugo tadi, wa futihat abwabuha. Apo dulu? Wa qala lahum khazanatuha. Mangecek malaikat nan manjago tu. Ah, katonyo, wa futihat. Dibukaan pintu, mangeceknyo. Ah, katonyo. Wa qala lahum khazanatuha, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Itu rahmat ibu-ibu, bapak-bapak. Bab itu, setelah masuak ka sinan, ndak ado kalua-kalua lai. Ndak ado sakik, ndak ado darah tinggi, ndak ado kolesterol, ndak ado gigi tangga, ndak ado pikun, ndak ado gaek, mudo se di dalam tu. Atau sarugo. Begitu pintu terbuka, tu nampak isinyo sebagian di dalam. 60 tahun kecek Nabi mangango sajo dek rancaknyo sarugo tu. Bara? 60 tahun kecek Nabi. Awak mangango sajo. Tapi 60 tahun mancaliak rancak sarugo mangango tu, ndak samo jo 60 tahun di dunia. Hanyo baitu dek malaikat Ridwan, "Eh, jan mangango jo masuak lah," cek. Mangango tu dek terkesima. Ndak pernah nampak di Batusangka, ndak pernah nampak di Bukittinggi, ndak pernah nampak di Makkah, ndak pernah nampak di Dubai, ndak pernah nampak di ma sajo keindahan sorga itu. Sesuatu yang belum terpikirkan oleh otak kita, yang belum pernah dilihat oleh mata. Ah, itulah salam itu. Warahmatullah. Dirugi urang nan tak manjawab salam, Pak. Nyo aniang sajo, ah, rugi. Urang lah mandoakan inyo, tapi nyo aniang sajo. Sudah tu alai, wabarakatuh. Apa berkahnya surga itu? Di dunia ko bara na awak ka pandainyo marawat diri, Bu. Banyak pitih ibu tu, ah. Dirawat diri ko sarancak-rancaknyo. Nan ibu gaek jo. Ah, di sarugo tu nanti ibu bantuak anak gadih umua 19, salamo-lamo no, jo urang baso. Salamo-lamo no mantun. Ndak ado gaek ka? Gaek. Kami bantuak urang umua 25 nan laki-laki. Ndak ado sakik lutuik, ndak ado maunjua-unjua, ndak ado buto katarak. Ndak ado muko urang di sarugo tu nan bantuak taruang bauok. Ko caliaklah nan gaek-gaek ko lah bantuak taruang bauok sajo. Tapi di surga nanti muda, ndak keluar-keluar lagi dari sana selama-lamanya. Itu hebatnyo Nabi manyusun salam keselamatan tu. Ya kan? Jadi, kalau kita memulai bicara di muka umum ini, ya kan? Baco se bismillah dalam hati, sudah tu salam. Jan lain-lain dulu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Urang nan mandanga, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Bertebaranlah salam di tengah-tengah kita ini. Kalau salam dan rahmat berkah bertebaran sekeliling kita, maka kampung kita di dunia yang sangat pendek ini akan mendapat lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jan lupo-lupo jo manjawab salam, ndak? Jawab capek. Tapi dangan salam tu dulu. Kutiko Iblis ka masuak ruang rapek urang Quraisy ka mambunuah Nabi, nyo kum jo di lakangnyo. "Sammun alaikum." Oh. Di hati-hati, tu aratinyo mati dek racun lah kalian sadonyo. Sammun tu racun. Jadi, maco salam ko jaleh-jaleh, Pak. Jaleh-jaleh, "Assalamualaikum." Ko ado urang di ape? Kum. Akum tu pangkanyo apo? Samun atau assalamu? Iya kan? Jadi, ndak buliah sapotong-sapotong. Atau mambaconyo lah ilang, kok pi salah. Ha, ko banyak pejabat nan tak mampalajari ko. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tu ndak paralu dijawek dulu, Pak, ndak batua salamnyo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya kan? Dia, Pak, kok ka jadi bupati lo bisuak, palajari salam tu. Iya kan? Ka jadi gubernur, ka jadi presiden. Ado lo urang baco Al-Fatihah, Al-Fatihah. Oh, iya. Tu mangkonyo suruah dek Allah awak ko banyak mambaco. Iqra, iqra. Ko urang kawan nyuruah kerja, kerja. Ndak tantu negeri karajo nan pedomannyo. Iya kan? Mambaco dulu baru bakarajo. Buliah jaleh negeri karajo. Ya. Jadi salam tu harus jelas-jelas. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawabnyo nan batua ndak alaikumsalam tu. Alaikumsalam salah. Waalaikumsalam. "Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Ka lai ndak ka lupo tu doh lai. Itulah ambo kanang kini tu, sakali ko se lah ambo mangecek. Nan maulang tu baliak. Kana-kana baa manjawek salam, baa maucapkan salam. Tu ciek kaji baru tu, ah. Takantuak, Ibu? Terima kasih banyak, Bapak Kasi Haji, dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu ketua IPAI. Ambo sabuikan per kecamatan, bara kecamatannyo di Tanah Data ko, layuah lidah ambo ni. Kepada Bapak Ketua IPAI se-Kabupaten Tanah Datar, Bapak Ketua Regu, Bapak Ketua rombongan yang telah selamat pulang kloter 12 jo 17. Jadi, duo galombang Tanah Datar, ya. Nah, duo galombang. Ado nan tingga sinan? Lai. Manganyo babini laki? Hah? Oh, maningga. Nyo ado juo urang tingga sinan. Ah, dapek kawan dinyo sinan. Urang Arab tu marando nan laki-laki ko. Duda. Apa katahuan nyo pandai bahaso Arab. Alah sinan sajo lai. Ndak maningga doh. Tapi dia ni nikah. Kito hormati, beliau lah bi pai tadi, ya. Mudah-mudahan beliau sehat. Pak Sadiq itu ka jadi anggota DPR RI, rencana, tantu manunggu pilihan dari masyarakat. Ko manuruik ambo, ko mah, ambo ndak manolong inyo, gitu. Urang kalau lah sudah jadi bupati tu, Pak, atau satonyo mancaleg, tu manuruik ambo ndak baa dipiliah. Baa tu, contohnyo uda ambo Aristo Munandar, 10 tahun jadi bupati Agam. Lah abih nyo mintak di urang mancalon lah uda jadi anggota DPR Sumatera Barat nyo, DPRD. Ah, baliau 5 tahun tu nyo nan ka tibo ndak amuah lai. Tapi salamo inyo jadi anggota DPRD Sumatera Barat tu, banyak nyo bisa mambawa bantuan ka Agam. Karano pos-pos dana tu jaleh dinyo. Urang ko lah 10 tahun jadi bupati. Piliahlah baliau bisuak. Jan lupo dak? Ambo ndak kampanye tu, cuma mangecek sajo. Kalau nak ambo kampanye, ambo ndak urang Tanah Data tu. Iya kan? Tapi tu kito caliak jo yang berkuali. Ado jo urang sato mancaliak ko, Pak, nyo babengke Honda. Tu nyo cat bengke Honda tu nyo buek lo lambang partai sinan. Kironyo nyo tapiliah, pi kacau sudah. Pangatahuannyo manuka gomok nyo. Nah, ini bapak-bapak itu. Ya kan? Mampelokan Honda rusak. Jadi awak nan ka mamiliah harus jeli jo. Ado urang batanyo ka ambo, "Ustaz, indak sato-sato itu?" Indak. Ambo ditakdirkan dek Allah jadi supayo ambo jan latiah jadi mubalig ko, lah gaek nyo viralkan ambo dek Allah. Ha, sahinggo tambah jauah pai wirid ko. Ka Kalimantan, ka Bali, ka Makassar, ka Jawa Timur. Kini ndak bisa jamaah ko mamintak lai malalui ambo. Ndak tarimo di kapalo ambo ko lai. Banyak jadwal tu. Jadi ambo lah punyo manajer lo kini. Manajer tu anak ambo sajo, ndak urang lain. Anak ambo nan tuo. Tapi kalau ado apak ka maundang, tu ditelepon anak ambo tu. Ah, di ma baiko nyo latakan di anak ambo tu nan bisa, ndak bisa mamiliah-miliah hari. Tapi nan kini ko, Bapak Kasi Haji ko, nyo masuak di langkahnyo bana. Kalau malam nyo mintak, ndak bisa, Bu. Karano malam beko di Masjid Baitussalam, Kota Payakumbuah, dakek Ramayana tu. Tadi malam di Mungka, diantaan urang kamari. Lalok di hotel, di ma tu jalan ka Sungai Ang tadi? One di balakang tu namo hotel tu. One tu tulisan tu. Nah, sinan lalok malam. Tibo pukua 12. Ibu-ibu, bapak-bapak, lai takana ibu pai haji ko ayatnyo nan manyuruah, surek a? Nan baru pulang ko lah nan kuek ingatan. Nan lah lamo ko kok lah tumpul baliak tu aja lai. Nan baru pulang lah. Apo ayatnyo mangko amuah ibu pai naiak haji? Ah, ko yo lah parah ko jo nan pulang. Surek Al-Baqarah, surek Haji, surek Ali Imran. Nah, itu nan sapangatahuan ambo tu. Surek Al-Baqarah, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Surek Ali Imran, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Aratinyo lai paham tu? Nan pendek tu sajo, a mukasuiknyo. Manunjuak surang, Bu, tolong ibu aratian. Nan baru pulang. Ah, indak itulah doh. Cubo baco dek ibu salah surang doa maliek Ka'bah. Ambo taun 94 lai pai ka Makkah. Takana jo dek ambo doa tu. Aco ibu baco doa maliek Ka'bah, nan baru pulang, Pak. Cubolah manunjuak agak sorang, baco kareh-kareh. Ah, yo parah. Allahumma alai zid hadzal bait. Cuma malu-malu ka salah, indak, tak paralu malu. Awak kalau ndak jatuah tu, iya kan? Ndak bisa awak lalu ka sinan lai. Harus jatuah dulu, baru awak bisa. Allahumma zid hadzal bait ta'ziman wa takriman wa mahabbah. Sagitu salah. Tapi kok nak manambah juo tu. Wa zid man syarafahu wa karramahu wa azzamahu. Atau doa maliek Ka'bah. Nah, jadi dalam surah Al-Baqarah tu, sempurnakanlah haji dan umrah itu. Kenapa harus sempurna? Haji tu sakali nan wajibnyo. Banyak pitih awak, bisa awak pai tiok taun, ado wakatu, itu sunat sajo. Atu mangko nan partamo tu ambo tahu bana di KBIH ambo di Indaruang, itu 9 bulan manasik. 35% ceramah, 65% praktek. Karano haji itu banyak ibadahnyo sambia manggarakkan tanago. Ibu-ibu bara lamonyo manasik di Tanah Data ko? Lah 3 tahun yo. Oh, ko naiak haji tertunda yo. 3 tahun, iyo. Jadi lamo bana. Sabagian jamaah kami bitu jo lah 3 tahun. Sabab tahun dahulu ndak buliah urang gaek pai. Tahun kini barubah lo paraturan, diutamakan urang gaek baliak. Kan bitu? Ah, jadi ado urang nan lah 3 tahun manasik. Tapi di kami, kami tes taruih. Lah ka ampia pai tu ditanyo baliak. Ah, doanyo minum aia Zam-Zam, Bu. Ndeh dapek ujuangnyo, Ustaz, tingga pangkanyo. Artinyo. Jadi, saindak-indaknyo, kalau memang ndak dapek doa tu doh, dek awak lah gaek-gaek kan, sulik maapanyo lai. Nan bismillah jan bismillahirrahmanirrahim. Sudah diminum, alhamdulillahirabbil alamin. Jan ndak mambaco bismillah. Ya. Jadi, sempurna itu pertama apa dulu? Sempurna kesehatan. Sempurna untuk biaya. Dan sempurna ilmu manasik. Sebab bia profesor na urang di bidangnyo, Pak, kalau ndak pai nyo manasik, bantuak ayam gadang masuak surau nyo tibo sinan. Ndak tantu nan ka nyo ojok doh itu sajo. Kalau dapek ayam janang jantan tu masuak surau kan ndak bakukuaknyo. Di ma deh? Itu makanya lama manasik itu. Untung saja Kementerian Agama menyuruh kita membentuk namanya KBIH. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi banyak tu bantuannyo ka urang Kementerian Agama, jamaah ko lah jamaah terlatih. Ya kan? Kemudian guru-guru manasik nan di sinan tu bisa sabananyo untuak mambimbiang haji sakloter tu, Pak. Kami lah disuruah training sampai ka Medan, Pak, lah dapek sertifikatnyo. Lah labiah 15 taun ndak ado juo ambo tapiliah untuak mamimpin. Jadi ndak amuah urang Kemenag ko mambagi ka kami urang KBIH. Inyo se nan pai lah. Rancak lah anggota awak pai lah je. Pado urang KBIH tu. Sabananyo nan rapek jo jamaah tu urang KBIH. Syaratnyo sani bakecekan, pai training itu ka Medan. Kok indak ka Jakarta. Alah dapek itu lah 10 taun lah apo tu. Sertifikat itu tu. Ndak ado tapiliah je. Lah diajuan ka gubernur, ka kanwil, ndak ado dapek. Hanyo nan angek tapi api, dingin di tapi aia, nyo nan inyo punyo. Ya kan? Manga ka diagiahan ka urang. Ha, itu. Alhamdulillah. Ini. Tapi kami tidak kecewa. Karena apa? Karena bapak-bapak kaum muslimin, banyak manfaatnyo ilmu nan kito tuntuik di asrama haji Medan tu untuak disampaikan ka jamaah, ka jamaah. Nah, kami bapahalo jo tu mah, walaupun ndak pai ka Makkah. Membimbing. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Nah, sudah tu alai. Nan jadi masalah awak pai naiak haji ko kini kan. Manunggu lamo, ya kan? Ha, tahu ibu sababnyo? Kito ndak manyalahan sia-sia doh, nan jaleh kito khilaf sadonyo. Iya kan? A nan khilaf awak surah Ali Imran tu. "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Ko kuncinyo. Kewajiban bagi manusia, hak dari Allah untuk manusia itu menunaikan ibadah haji, kewajiban, merupakan hak Allah. Sia? Manistata'a ilaihi sabila. Orang yang mampu pergi haji itu. Iya kan? Antah sia nan khilaf, Pak. Ado talangan dari bank. Sahinggonyo urang bansaik sato jo nyo apo, mandaftar. Lah masuak pitih 20 juta, dapek nomor porsi. Nah, kan itu. Akhirnyo macet haji. Sasababnyo di jalan tu, Pak. Jalan kan macet taruih kini. Lai tahu ibu apo rasionyo mangko macet jalan? Oto-oto kredit se banyak. Dibawa kartu penduduk, dibawa kartu keluarga, dibawa DP 10 juta atau 5 juta, lah tabawa oto pulang. Ah, dipindah lo ka haji kredit, macet lo haji. Ini, Pak. Jadi, kalau dibaliakan sarupo nan lamo baliak, awak harus manyadari, baso haji ko ndak badoso awak ndak pai doh, kalau memang ndak mampu sampai mati. Ndak badoso. Itu kecek Allah, ndak kecek ambo. Manistata'a ilaihi. Manistata'a tu limo lo tu. Partamo ado pitih, kaduo awak sehat, katigo ilmu manasik, kaampek parjalanan aman, kalimo urang ndak parang sinan. Kalau parang urang di Makkah tu, Pak, ndak wajib awak pai. Sampai uwi-uwi mintak gatah pai ka sinan. Jadi nan katibo pitaruahan ka anak-anak ibu nan lah haji ko, anak-anak apak, jan bautang jo pai haji. Itu danga apak tu. Iko akibatnyo macet. Sia nan salah, ndak usah kito salahan. Nan jaleh kito sadonyo lah khilaf, ulama khilaf, urang Kemenag khilaf. Nyo lalok jo, Pak, ari pagi baru lalok. Tapi istita'ah tu, Pak, bukan banyak pitih sajo. Nah, ambo contohlah ambo lo yo. Ambo karajo di pabrik dulu. Mulai partamo maangkek simin, kaduo manuka minyak kumuah. Tapi jo bahaso Inggris rancak namonyo. Di ma Ustaz karajo? Di General Service. Manyampakan sarok. Ah, sudah tu oil man, manuka minyak kumuah. Kalau jo bahaso Inggris rancak. Tapi jo bahaso awak, karajo ndak bermutu tu. Tapi ambo mujua jo dapek karajo. Ijazah pesantren, dapek karajo di Semen Padang. Ya kan? Ah, tu ambo baraja jadi mubalig. Ambo jadi mubalig ndak samo jo Pak Kadis sosial. Nyo banyak nan nyo lalui sekolah. Ambo ndak. Lah baranak duo takana jadi mubalig. Karano ari ujan labek, katib ndak datang di musajik awak. Diumuman ka jamaah, "Apak-apak, katib awak ndak datang, sia apak nan bisa kutubah?" Samusajik tu urang gadang sarawa tu, ndak ado pandai kutubah. Tamasuak ustaz nan kini, Pak. Gadang sarawa. Sekolah agamo ndak pandai kutubah. Sababnyo, ambo pamaleh dulu baraja pidato ko di sekolah, asa baraja pidato ambo lari. "Eh, Ristawardi, ma urang Baso nan maju nampak dang?" Ah, tabayang kato-kato guru tu baliak. Anak ambo lah duo tu, katigo lai, ah, baraja ambo lai. Allah ka mambukaan, sadang kami latihan-latihan tu, ado se anak IAIN KKN ka tampek kami tu, ka kelurahan kami. "Da, Uda babakat ko Da, masuak nan lah resmi jadi mubalig ko." "Di ma?" "Di Masjid Nurul Iman Padang, nanti dapek sertifikat." Ambo ikuti tu, nyo antaan ambo dek anak IAIN tu, 9 bulan lamonyo. Ndak manggaduah karajo doh, nyo ari akad se. Ah, sudah tu ambo rajin mangganti-gantian buya-buya senior tu. Tapi tibo di ambo kini manyuruah urang ko, Pak. Ndak amuah nyo doh, Pak. Ambo ndak rajin doh, Pak. Buya Jomari Sasis tu, ah, manyuruah manggantian ambo. Iyo kan, ambo panggantian lah. Datuak, ambo kini di tampek Datuak sakolah mangaji di MIA Sungai Beringin, tapi ambo sakik, tolong Datuak gantian yo. Oke, Buya, cek. Urang kini manyabuik siap. Ambo gantian. Ado banyak manggantian urang tu, akhianyo banyak urang kenal jo awak. Iyo kan? Tahun 83, itulah seluruh Kota Padang musajik ambo tampuah. Akhianyo dipindahanlah ambo ka kantua karajo. Tibo di kantua, diimbau ambo di kapalo. "Buya," cek. "Apo?" "Buya baa mangko bisa jadi buya?" cek. Nah, kiro-kiro jaweknyo, Pak. Jadi, baa mangko itu tanyo apak, Pak, cek. Ko ambo mamacik data Buya masuak karajo. Buya masuak tahun 74, yo? Iyo. Buya ndak sakolah doh, Ristawardi, ijazah baca tulis. Memang ndak pakai ijazah doh, Pak. Karano jadi tukang angkek semen. Ka Bukittinggi bali sanjai, ka Padang Panjang bali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Tu karajo. Ambo lai sakolah, Pak, tapi swasta. 6 tahun. Lai bisa dimasuakan kamari tu, Pak? Bisa, Buya. Buya kan ndak malamar doh. Buya lah karyawan. Untuk melengkapi data, bawa ijazah Buya tu kamari, kito masuakan, disederajatkan jo PGA. Jadi, kaum muslimin ndak rugi awak sakolah agamo tu doh, walaupun swasta. Itu Allah manolong ambo. Ah, sajak pindah ka kantua tu, naiak-naiak se jabatan ambo lai. Sabab karajo nan bisa ambo karajoan. Kalau di pabrik dulu, awak indak urang teknik, iya kan? Ambo bantuak langau di ikua gajah se dalam pabrik tu. Kama gajah pai awak ka sinan. Ndak bisa menimbulkan ide. Ah, tu dulu. Alah di kantua naiak-naiak se lai. Akhianyo ambo ka pansiun 4 taun lai, jadi kapalo jo ambo. Eselon 4. Kepala urusan konseling rohani. Kalau dahulu jalo masuak, kapalo bagian kasimin. Nah. Acu itu Allah manolong ambo, ibu-ibu, bapak. Lah pansiun ko, ka karajo lai ko, eh. Ha, ambo mangaji-ngaji je taruih, Pak. Asa diundang urang ambo pai. Kiro ado kawan mamasuakan ka YouTube ko. 4 bulan sudah tu, "Buya, Buya viral, Buya," cek. Urang padusi nan makai si viral tu, nyo ndak ambo doh, cek. Nan katonyo ndak si viral. Urang RRI ditelepon dek urang lua nagari, "Ko Buya ko di ma tingga ko? Bisa ndak kami undang ka Jakarta, kami undang ka Bali?" cek. Ah, itu mukasuiknyo viral tu. Ambo ndak mangaji nah tu doh, mancuritoan parasaian karambia. Sajak dari arai sampai jadi santan, ndak pernah sanang nan dapek namo dagiang. Ah, di Duri, di Duri, Bu. Sia gala ambo? Ustaz Karambia. Sia ngaji kini? Ustaz Karambia, cek. Kalau di Duri, pai Apak ka Duri tu, ah. Ndak Ristawardi sabuik urang tu, Ustaz Karambia. Kalau di Jakarta, Ustaz Kapindiang. Tapi kalau di Tanah Data ko, sajak Bupati Masriadi Martunus lai, sampai Pak Sadik, sampai Pak Irdinansyah Tarmizi, hanyo bawo ambo dek Pak Kadinas ko mah, wirid subuah ka Batu Taba. Iya kan? Subuah berjamaah. Tangkolah ka sinan ambo ni. Ah, tu. Iya kan? Ndak tabayang di ambo, umua 71 ko, ka tambah sibuk ambo wirid, tapi ambo gembira. Iya kan? Allah mandatangan itu kutiko ibu ndak ado lai. Kalau ado ibu, tu ibo lo atinyo tingga panjang lai. Atau mungkin jo keceknyo ko udah den ko babini di Jawa, mati yo sabanta nak pai. Ah, sajak ibu ndak ado lo. Kalau lah ndak disibukan ambo dek Allah wirid ba, atau ambo bamanuang se di rumah, ambo caliak jo foto anak daro lo, bini ambo tu rancak, Bu. Ambo ndak minta persetujuan ibu doh manuruik ambo. Nah, itu nan lah mati. Baa rancaknyo, Ustaz, iduangnyo co dasun tungga. Lai tahu ibu dasun? Nan tungganyo, apa kiro-kiro dasun tungga tu bantuaknyo? Antaro pesek jo mancuang. Rambuiknyo garitiang, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko, nampak mailia di dalam. Yo rancak. Ah, itu nan lah mati. Ah, kalau ambo manuang-manuang se di rumah, ndak pai wirid ko tu, itu se ambo. Lamo-lamo sarawa lapang tu, badan kuruih, sakik, mati lah. Ah, tapi saya dihadapkan dengan jamaah yang bertambah ramai. Jadi, kalau ambo diundang tu, Bu, urang dek lah maliek di YouTube salamo ko, eh. Ah, kini datang ustaz asli tu. Iya kan? Ah, rami urang. Misalnyo diadokan di Suruaso, Bu, urang Padang Gantiang, urang Atar, urang Setangkai, hadirnyo tu. Sababnyo lah mancaliak di YouTube. Ustaz Kalera tu ngaji di Suruaso kini je. Pailah samo-samo ke sinan je. Ya kan? Ah, tu. Ah, kini ko gadang ati ambo mah, walaupun ambo agak dibatuak. Baa mangko gadang, jamaah rami ko tabukak pintu ati ustaz tu. Tapi kalau jamaah datang balimo, satunyo basanda di tonggaknyo, salai ubek rangik cek sorang je. Itu ndak basamangat awak mangaji. Nah, jadi kito kaji istita'ah, baso jan bautang jo pai haji lai. Kok ndak bisa doh pai haji awak bansaik, ndak baa ndak. Akibatnya yang seperti sekarang. Cubo bayangkan urang gaek pitihnyo lah batahun-tahun di bank, lah distor, nyo ndak jadi pai doh. Sudah tu nyo mati, ndak ibo. Walaupun niaiknyo lah sampai. Nah, kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi istitaah tu sarupo ambo, kan lah di kantua ambo tadi. 2 tahun sajo ambo di kantua tu, nyo disuruah tes karyawan taladan. "Buya, di kantua awak ko, Buya nan ka pai tes," cek. Ado ambo lah tabayang, kalau lulus, hadiahnyo pergi haji diongkosi oleh PT Semen.